ท็อปแอนด์โรเจอร์พามาเที่ยว Sunday Market ที่ Lightning Reed อีกแล้วนะคะ วันนี้คนเยอะเลยค่ะเพราะเป็นช่วงของโรงเรียนปิดเทอมค่ะ ทุกคนก็มาเที่ยวกันค่ะ Everyone today I take to the Sunday Market in Lightning Reed again and a lot of people come a lot of tourists because the school holiday come have a look